Amwe ma amwaitũ kuma Masinga matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake sub-kaũntinĩ ĩsu, Veronica Mwasya, nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa kũkwata mbau amwaitũ ũla ũnatwaĩĩw'e kĩlĩonĩ mbunge kya Masinga kyumwanĩ kĩthelu, maiweta kana mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kana Kawaya na ũla wa Machakos Town Caleb Mule ta manookĩte kũumanga ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Amwaitũ aa nĩmaweta kana kĩko kya ayumbe asu kya kũmũuma ngavana Wavinya ta kĩvũthya kwa aka onthe na nĩmaĩlĩte kũmũnenga ndaĩa. Ĩngĩ maivũthĩĩsya silingi 100 yĩla ene nthĩ mananengiwe, maiweta kana iina ũtethyo o na ũmwe kwa mwene nthĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Amwaitũ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa empowerment kwa amwaitũ aya, na ũla ũnatwaĩiw'e vaa Masinga wa thanthatũ mũthelu. Maiweta ta ũtanaĩ na kĩeleelo kĩtethya mwene nthĩ, ateo ambunge Vincent Mũsaũ Kawaya wa Mwala na ũla wa Machakos Town Caleb Mule kũka kũmũumanga ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Ĩvinda yu yĩvĩtĩte kwĩthĩwe kwĩna smoothia wa siasa Masakũ. Na nĩenda kwasya, siasa isu nĩsyũkĩlilye kĩndũ kĩthũku mũno, nĩkwĩthĩwa syambie kwonany'a kĩvũthya kĩnene mũno kũla kwĩ aka. Nĩtwonie ngavana wa Masakũ ayũkĩla akaumwa nĩ aheshimiwa, mheshimiwa wa Masakũ Caleb. Nĩtwonie mheshimiwa wa Mwala Kawaya ayĩuma ngavana. Ndũtonya kũkĩla ũkona ũthei wa mũndũ mũka ũkasya ngewa ya sikati mĩtavĩsĩnĩ. Kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nyie ta nĩ mũtongoi wa aka, nyie kĩndũ kyu nĩnakĩlea, na nasya aũme vau mũkinyĩle vaitũtonya kũtũtethya. Ithyĩ ta twĩ aka, tũũngama kidete, tũtetee ngavana witũ, na tũitetea aka onthe ala me ũtongoinĩ, nũndũ ketha kĩvũthya kyu kĩkũendeea, na ithyĩ nĩtwonete aka maithũkũma nesa, mayĩka maendeeo, na mainenga andũ ndaĩa. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti anewe ndaĩa ila itonyeka. Ta wĩkĩte maũndũ, na tũkamwona ona akasinda aũme amwe. Wavinya twĩũkwatĩte kw'oko mpaka mwiso, na ndũkatelemw'e na aũme asu. Vai kĩndũ. Osa vinya. Na wĩthĩe wĩsĩ twĩ naku. Aya meweta kĩko kĩĩ kya atongoi aya kũmũuma ngavana Wavinya ta kĩvũthya kĩnene kwa aka onthe, na nĩmaĩlĩte ũmũnenga ngavana o vamwe na amwaitũ ndaĩa. Aheshimiwa nĩmanookie vamwe na Vice President, na tũnasisya kĩla kĩneetawa empowerment vu kyatwaĩa, na twasya atĩĩ ta ekali ma Masinga, mũndũ ũla ũkwĩtawa ngavana Wavinya nũkũnĩte wĩa mwingĩ vyũ ũũndisavu ndaĩa. Na Masakũ, inyw'ĩ aũme, ĩla mũũvũũsya kĩveti kĩu kĩtawa ngavana Wavinya, mwavũũsya iveti syonthe ya Masakũ. Na Wavinya aumane nake vyũ nĩ mũtongoi, na ithyĩ tũmũkwete yĩana kwa yĩana. Yu kĩla kĩneetiwe empowerment nĩkĩnatũsaanĩisye. Nĩtũnookĩte kũũ twĩ aka mbee wa 5,000, na nĩtũnavulanĩte na aũme. Na kĩndũ kĩla kĩtũnesie kwona ũu nĩ 100. Na mũndũ wĩyumisye kwake na silingi 400 kũka na kũsyoka, esa ũnengwa 100. Na nĩnaseng'ie mũno mũthenya ũsu, ona saa 4 sya ũtukũ, andũ me sokonĩ maitw'ĩka meteele o ngalĩ ya ĩsaũ menũkya. Na etha ndũuma nyinya waku, taanĩsya Wavinya vyũ! O ĩngĩ, amwaitũ aya nĩmavũthĩĩsye mũvango ũsu wa empowerment, maiweta ene nthĩ ta mananengawa silingi 100, ũvathũkanu na ũndũ ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩĩtwe ainengana syĩndũ ila meũtala ta syo imatethya, syĩvo mbũi, maema, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Etha ve empowerment yaaoneka, na twaaona Masakũ, ĩmwe nĩ ya Wavinya Ndeti. Maũndũ ala Wavinya Ndeti ũtwĩkĩte, nĩyo empowerment nene ĩla twoonie na metho tũteũkĩta ũtavw'a. Wavinya Ndeti nĩwaetie mbeũ Masinga. Kwanza yu Masinga, Wavinya ona tũyenda molyo. Mĩũnda yitũ nĩsyaie mbeũ ĩla watũeteie. Na ũsu nĩ mũvea mũnene mũno. Ĩsu nĩ empowerment ĩmwe nene mũno ũnengete andũ ma Masinga. Na ũnengete andũ ma Masakũ at large. Kĩla kĩngĩ Wavinya Ndeti ona nũnatwaie syana youth service sya Masinga na sya Masakũ yonthe. Syana syauma mĩtukonĩ mĩthũku, syathi sya empower, na syatw'ĩka syana sya kwĩkwatw'a. Na nũnatwĩkie nesa mũnene mũno, enda ũkatũngĩwe mũvea. Kĩla kĩngĩ Wavinya ona nũnatwaie syana ingĩ sitũ driving. Na syoosewa driving license. Empowerment ĩla ĩvĩtũkĩte ĩsu nĩ yĩva? Syana sya sukulu, ECD, nieteiwe lĩu. Na syĩsaa lĩu kuma ĩla Wavinya wekalĩile kĩvĩla, na ikanyw'a yĩia, na iithĩnaa. Ĩsu ti empowerment. Andũ ma Masakũ na ma Masinga na Ngũkũ, ithyĩ twĩw'a twĩ eanĩe. Na twĩ na ũthwii mwingĩ mũno kuma kũla kwĩ Wavinya Ndeti. Ĩsu ti empowerment. Empowerment ĩla tũnoonie yĩetwe kuma silikalĩ kũũ, ya 100 ndi vandũ ĩtũtwaa. Ona tũkanewa 1000 ũivĩtũka mbũi ya 5000. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.